5 bahan alami untuk menyuburkan rambut. Yang pertama, madu. Bahan alami untuk menyuburkan rambut selanjutnya adalah madu. Madu ini dapat digunakan untuk meningkatkan kesehatan rambut. Pasalnya dalam madu terdapat kandungan antioksidan yang kaya bisa mencegah kerusakan rambut. Bukan hanya itu saja, madu juga sangat efektif untuk menjaga kulit kepala dan rambut tetap sehat. Lebih dari itu, madu juga mampu melembutkan dan merawat rambut. Jadi, tunggu apa lagi? Gunakan madu untuk merawat rambut agar tetap sehat dan lebat. Yang kedua, aloe vera. Aloe vera juga merupakan salah satu bahan alami untuk menyuburkan rambut. Aloe vera ini dikenal dengan manfaatnya yang dapat menumbuhkan dan menebalkan rambut. Dengan rutin memakai aloe vera, kamu bisa mendapatkan rambut yang halus, berkilau, dan tebal. Yang ketiga, cuka apel. Bahan alami untuk menyuburkan rambut berikutnya adalah cuka apel. Cuka apel ini sangat efektif untuk membersihkan kulit kepala dan rambut secara alami. Rutin menggunakan cuka apel akan membuat rambut lebih kuat, lebih berkilau, dan lebih tebal. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal, lakukan beberapa kali, gunakan cuka apel merek apapun secara rutin sampai rambut kamu terlihat subur. Yang keempat, minyak kelapa. Untuk menjaga rambut agar kamu agar tidak mudah rontok dan membuat rambut menjadi tebal, gunakan minyak rambut yang mengandung minyak kelapa. Hal itu karena minyak kelapa dapat membantu menguatkan akar rambut agar tidak mudah rontok. Gunakan minyak kelapa untuk mendapatkan hasil rambut yang subur dan terlihat sehat. Yang kelima, minyak zaitun. Bahan alami untuk menyuburkan rambut selanjutnya adalah minyak zaitun. Seperti yang sudah sering kita ketahui, minyak zaitun membantu membuat akar dan ujung rambut kuat serta menghilangkan masalah ketombe. Masalah ketombe ini merupakan salah satu alasan utama di balik rambut rontok. Lebih dari itu, minyak zaitun juga bisa langsung dioleskan di area kulit kepala yang kering. Semoga bermanfaat dan salam sehat.